Leḥbab d wid d-iqqimen yid-neɣ, azul merra fell-awen, am akken nuɣ tanumi tadwilt-nneɣ tuɣal-d ɣer ɣur-wen, tadwilt n tayri n dayem. Ladɣa ay atmaten tisetmatin, teẓram d akken ameslay ɣef wayen iɛnan tayri n Sidi Ṛebbi, leḥmala-ines yettdumun, tin ur nettfaka, yeɛni d lferḥ d ameqqran i wakken ad nemmeslay. Sidi Ṛebbi ixdem-aɣ lemzeyya i wakken ad nemmeslay fell-as. Ur nuklal ara i wakken, xaṭer netta yeqdes aṭas ay atmaten. Nekni ur nuklal ara i wakken, yeɛni d acu-yaɣ bac ad nemmeslay ɣef yiwen n Ṛebbi d ameqqran, win yebnan igenwan akked lqaɛa d wayen yellan deg-sen. Ay atmaten, aya d lɛezz i ɣ-iɛuzz Sidi Ṛebbi, d leḥmala i ɣ-yeḥmel, yefka-yaɣ-d tagnit-agi, yefka-yaɣ-d ttawil i wakken ad nemmeslay fell-as, ɣef ṛṛeḥma-ines, ɣef tayri-ines yettdumun. Tikkelt-agi, ay atmaten, ad nemmeslay ɣef wayen iɛnan tayri n Sidi Ṛebbi i wemdan. Ɣas akken amdan d amednub, Sidi Ṛebbi ibeggen tayri-ines. Ur t-ibxil ara, ur yeqqim ara kan yeǧǧa-t weḥd-s, lameɛna yeger-d afus-is si leɛli igenwan. Uqbel ad nebdu aya, ad nessuter i kunwi daɣen i tzemrem ad tcerkem yid-neɣ i wakken ad aɣ-d-tarum tibratin, ad tessiwlem s tilifun, nekni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ awal n tudert s teqbaylit, neɣ Linǧil s lluɣat nniḍen. Nezmer daɣen ad wen-d-nceggeɛ kra n tektubin am akken i s-nxeddem yakan. Ihi, siwlet-aɣ-d neɣ arut-aɣ-d, nekni newjed wakken ad awen-nceggeɛ akk ayagi. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer inebgi-nneɣ n wass-agi, wagi d gma-tneɣ Karim Arezqi, ad as-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak. Ɛeslama-inek ar tedwilt-nneɣ, tayri n dayem, yeɛni tefka-yak awal i wakken ad d-temmeslayeḍ ɣef wayen ɛnan tayri n Sidi Ṛebbi. Karim, keččini d amasiḥi, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d aselmad n wawal n Ṛebbi, yeɛni teffɣeḍ-d akka, ad d-iniɣ, si lakul yettuheggan i waya. Ass-agi, aql-ik gar-aneɣ i wakken ad d-tefkeḍ, ad teslemdeḍ akka i watmaten ɣef wayen ɛnan tayri n Sidi Ṛebbi. Ouais. Tanemmirt d'abord ɣef l'occasion-agi i d-tefkam i wakken ad d-ruḥeɣ ad hedreɣ ɣef tayri n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ di tazwara, tura l'émission-agi, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef tayri n Sidi Ṛebbi deg txelqit, c'est-à-dire, yeɛni, deg la création. Amek lmaḥibba n Sidi Ṛebbi tettwabeggen deg txelqit n ddunit, i n lɛebd en particulier. Donc, juste, bien sûr, belli nehder ɣef annect-agi, donc, ad nbazi aṭas ɣef les chapitres imezwura di la Genèse. Donc, Genèse, chapitre amenzu, s wis sin akk wis tlata. Et juste belli ad d-nesmekti kan le contexte, amek i teḍra. Donc, Ṛebbi ixleq-d ass amenzu, donc ikumansi Ṛebbi ixleq-d ass akked yiḍ, isemma-yas d ass amenzu. Et après ixleq-d igenwan, isemma-yas d ass wis sin, ixleq-d igenwan. Ass wis tlata ixleq-d lqaɛa akked waman, lebḥur, et cetera. Et puis ass wis rebɛa ixleq-d iṭij, ixleq-d daɣen ayyur, hein, la lune. Et puis ass wis xemsa ixleq-d les animaux, lḥayawanat akkit i yellan deg lebḥer, deg waman, i yellan deg yigenwan daɣen, am yifrax neɣ lḥut et tout. Et puis ass wis setta ixleq-d lɛebd. Et après, ass wis sebɛa, donc, Ṛebbi yesteɛfa. Ayen i d-neɣra akkagi, donc, ihedder-d, donc, ɣef Ṛebbi, enfin, Ṛebbi amek yexleq lɛebd. Donc, neǧǧa ayen akk i d-ixleq deg ussan nniḍen, yeɛni ass amenzu, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa. Donc, ad nkunsentri iman-nneɣ ɣef ass wis setta, anda Ṛebbi ixleq lɛebd. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ xemsa leḥwayeǧ ɣef txelqit-agi n lɛebd. D'abord, tamenzut, Ṛebbi ixleq lɛebd ɣer l'image-ines. Akk ɣer ṣṣura-ines. Ɣer ṣṣura-ines, akk la ressemblance-ines, c'est-à-dire yettcaba-yas daɣen. Tagi d tamenzut. Tis snat, Ṛebbi ixleq lɛebd argaz akked tmeṭṭut. Tis tlata, Ṛebbi ixleq lɛebd i wakken ad yili d amdan i yettawin lbaraka n Sidi Ṛebbi. I wakken ad yili le représentant-ines, i wakken daɣen ad yawi lbaraka n Sidi Ṛebbi. Tis rebɛa, Ṛebbi ixleq lɛebd i wakken ad ixdem la gestion akked la création i s-d-ifka, c'est-à-dire lḥayawanat, même la nature et tout. Donc Ṛebbi ixleq lɛebd i wakken lɛebd-nni ad yejiri akkit, ad yeḥkem la création-agi, taxelqit akkit nniḍen. Et enfin, lḥaǧa wis xemsa i bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que lɛebd, Ṛebbi yassuri-yas lmakla-ines. Au début, dagi nhedder ɣef txelqit, uqbel ma d-yaweḍ ddnub, uqbel ma yella yeɣli lɛebd deg ddnub. Donc Ṛebbi ixleq, yassuri-yas lmakla-ines, yefka-yas-d akk ayen i yuḥwaǧ i wakken ad yečč, i wakken ad isew, i wakken ad yimɣur. Tura, semḥ-iyi kan ad nuɣal ɣer wayen i d-nniɣ di tazwara. Donc lɛebd ixleq-it Ṛebbi ar ṣṣifa-ines, akk yettcaba-yas. Amar d-nini annect-agi, d acu nebɣa ad d-nini belli, d acu nebɣa ad d-nini, amar ad d-nini belli lɛebd yettwaxleq ɣer ṣṣifa n Sidi Ṛebbi? D'abord, je pense, ilaq ad niviti snat lɣelṭat neɣ snat les erreurs deg wacu i nezmer ad neɣli. Tamezwaru, ur nebɣi ara ad d-nini belli lɛebd d Ṛebbi deg lqaɛa. Jamais. Illa yiwen Ṛebbi kan, atan deg yigenwan, lɛebd d lɛebd. Lɛebd yettwaxleq-d. Mais mačči d Ṛebbi lɛebd. Tagi d tamenzut. Tis snat, lɛebd, ilaq ara daɣen ad nxemmem belli lɛebd yesɛa l'étincelle neɣ yesɛa cwiya deg Ṛebbi. Mačči parce que ixleq-it-id Ṛebbi ki yesɛa cwiya deg Ṛebbi. Xaṭi, ur yesɛa walu deg Ṛebbi. Lɛebd entièrement ixleq-it-id Ṛebbi. Ṛebbi weḥd-s, lɛebd d lɛebd. Lɛebd ixleq-it Ṛebbi, la créature, mačči le créateur. Voilà. Une fois, tura mi d-nenna annect-agi, snat les erreurs-agi i izemren, deg wacu i nezmer ad neɣli, nezmer ad nprisizi tura deg wayen i d-neɣra akkenni. Donc, ad d-yini daɣen belli lɛebd, ak-yeqqar belli nettwali belli lɛebd ixleq-it-id Ṛebbi deg wakal, iddem-it-id deg wakal, ixleq-it-id. Et après, nwala belli tameṭṭut ixleq-itt-id Ṛebbi s la côte, uberdi, voilà, n urgaz. Mais une fois que nenna-d belli lɛebd ixleq-it-id Ṛebbi, donc, deg wakal, après tameṭṭut ixleq-itt-id à partir n lɛebd, d acu i d lmeɛna-s? Est-ce que, c'est-à-dire, lɛebd est, donc, est supérieur ar tmeṭṭut? Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ argaz. Argaz, pardon. Argaz est supérieur ar tmeṭṭut, est-ce que yeɛni d argaz-nni i iḥekmen kullec i tmeṭṭut, tella dagi kan i wakken ad tqeddec ɣef urgaz-is, neɣ ad tqeddec, ad tili, mačči d aqeddec kan, esclave, et cetera. Uqbel ad nuɣal ɣer comparer-agi gar urgaz d tmeṭṭut, d'abord ad ncomparer lɛebd, argaz akked tmeṭṭut, par rapport aux animaux. Ayɣer? Nezmer ad d-nini, puisque lḥayawanat akkit ixleq-iten Ṛebbi. Lɛebd akked tmeṭṭut ixleq-iten Ṛebbi. Ayɣer argaz d tmeṭṭut sɛan azal kter wala lḥayawanat nniḍen? Ayɣer? En fait, d'abord, je pense nezmer ad d-nini tlata leḥwayeǧ ɣef annect-agi. Lḥaǧa tamezwarut, ixaṭer lɛebd, c'est ayen i akken neqqar s trumit, c'est un être spirituel. Donc, lɛebd yesɛa ṛṛuḥ n Ṛebbi. Enfin, yesɛa ṛṛuḥ, Ṛebbi yefka-yas ṛṛuḥ. Di Genèse, justement, les textes-nni akk, Genèse 1 et 2 et 3, ayen i neɣra akka, anda deg wawal n Ṛebbi, la Bible taɛebranit, hein, le texte original, il utilise yiwet l'expression nafesh chayim, donc une âme vivante, s trumit, et donc l'âme i yeddren. L'expression-agi, tettutilize uniquement i lɛibad, ur tettutilize ara du tout i lḥayawanat. I lmal. I lmal. Donc, ḥaca i lɛibad i wa tettutilize. Donc, annect-agi ad t-naf deg Genèse, donc, chapitre wis sin, taseddart tis 7. Anda i k-yenna Ṛebbi, ifka-yas-d i lɛebd, donc Ṛebbi isuḍ-d ɣef lɛebd nafesh chaya, donc, ṛṛuḥ yeddren. Yeddren, voilà, ṛṛuḥ yeddren. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, c'est que lɛibad sont des êtres aussi intellectuels. C'est-à-dire, lɛibad ttxemmimen, Ṛebbi yefka-yasen tazmert ad xemmemen. C'est vrai que lḥayawanat ttxemmimen daɣen. Meɛna lḥayawanat ur zmiren ara ad hedṛen. Même si ttwakommunikin, zemren ad kommunikin gar-asen, zemren ad msefhamen, sɛan langage-nsen, mais ur zmiren ara ad hedṛen. La faculté n lhedṛa, la faculté n uxemmem, daɣen ad traduiḍ axemmem ɣer lhedṛa, ifka-tt-id Ṛebbi ḥaca i lɛibad. C'est pour ça lɛibad, c'est un être intellectuel. En fait, annect-agi, bien sûr, d annect-agi i t-ittefriqen daɣen ɣef lḥayawanat, ɣef lmal, Mais en même temps, d acu-tagi daɣen i t-yettarran responsable vis-à-vis n Ṛebbi. Donc, ur yezmir ara ad d-yini ad nɣeɣ, ad xedmeɣ akken i yi-yeɛjeb, am lḥayawanat, par exemple. En même temps, je suis pas responsable, c'est-à-dire ur sɛiɣ ara lmes'uliya n daglaw. C'est faux. Donc, ma yenɣa, ma yexdem ayen n diri, yesɛa lmes'uliya n dagla-s. Axaṭer Ṛebbi ixleq-it un être intellectuel. Akka, akka i d-gezmeɣ kan, semmeḥ-iyi, ad nuɣal tikkelt iɛeddan, tenniḍ-d ɣef argaz d tmeṭṭut, yeɛni ma argaz ur yebɣi ara, ur ilaq ara ad nefhem belli argaz meqqer neɣ yekka-d nnig n tmeṭṭut, neɣ tameṭṭut ddaw n wergaz. Awal n Ṛebbi yenna, yeɛni ikemmel ɣef wayagi, yenna-d d akken argaz akked tmeṭṭut d yiwen. D yiwen, s tidet, s tidet. D annect-agi, donc, argaz, donc, lɛebd, argaz akked tmeṭṭut, donc, llan supérieur, ugaren lmal. Meɛna tura, gar urgaz akked tmeṭṭut, le fait que argaz yettwaxleq d amenzu, tameṭṭut tettwaxleq d tis snat, ne veut pas dire, ur ilaq ara ad nefhem annect-agi belli argaz meqqer, et cetera, tameṭṭut ad tt-ikrazi, ad tettwakrazi. Au contraire, Ṛebbi, justement, yefka-yasen-d tazmert, yefka-d i lɛebd tazmert ad ilin, c'est des êtres relationnels. D lɛibad anda i tella la relation, anda sɛun les relations gar urgaz akked tmeṭṭut. Gar, sur le plan naturel, tameṭṭut am urgaz, i sin-nsen ttwaxelqen ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Donc, tameṭṭut daɣen, l'image-ines tettwaxleq ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Donc, vis-à-vis n Ṛebbi, ulac ḥedd, aucune supériorité n urgaz akked tmeṭṭut, f tmeṭṭut. Malgré akk ayen i ɣ-sɣen deg les traditions-nneɣ, et cetera, mais vis-à-vis n Ṛebbi, ulac ḥedd, aucune distinction. Donc, tameṭṭut teḥwaǧ ad tettusellek i Sidna Ɛisa, tezmer ad tili tettusellek deg Sidna Ɛisa, comme lɛebd, argaz, izmer ad yettusellek deg Sidna Ɛisa. Donc, ulac ḥedd, aucune distinction. Am tmeṭṭut, am urgaz, zemren ad qerrben ar Sidi Ṛebbi. Am tmeṭṭut, am urgaz, Ṛebbi iburek-iten di Genèse 3. Di Genèse, pardon, 2. Donc, ayen akk, akken, lmes'uliya akk i d-yefka Ṛebbi i urgaz, yefka-tt-id aussi daɣen i tmeṭṭut. Tura, amek ara nefhem annect-agi dans le cadre de relation, dans le cadre de couple? C'est-à-dire, argaz akked tmeṭṭut-is. Dagi, deg le cadre de couple, s tidet, d Ṛebbi, mi yexleq argaz, yebɣa ad s-d-yefk yiwet la responsabilité particulière i urgaz. Comme l'exercice, par exemple, de l'autorité. Mais bien sûr, nehder belli l'exercice de l'autorité, mais mačči l'autoritarisme, hein. Donc, mačči argaz, Ṛebbi yefka i urgaz deg le couple, c'est-à-dire urgaz i izewǧen, urgaz akked tmeṭṭut-is, Ṛebbi ur s-yefka ara lḥeqq i urgaz ad iwet tameṭṭut-is, neɣ ad tt-iḥkem akka, ad yuɣal d lḥakem fell-as. Voilà. Mais par contre, yefka-yas Ṛebbi i urgaz, i wakken mi ara ilint leḥwayeǧ après, mi ara hedren akkit, mi, i wakken llant kra leḥwayeǧ, une fois hedren deg le couple, et cetera, mais ufan ara la solution, argaz yezmer lḥal ad yeddem la décision, mais mi ara yeddem la décision, elle est responsable, hein, ad yawi daɣen lmes'uliya, la décision i yeṭṭef akken. Voilà. Et après, bien sûr, Ṛebbi yefka-as daɣen lmes'uliya i tmeṭṭut, ur d-yefka ara i urgaz. Donc, en fait, deg le couple, akken Ṛebbi i t-yettwali, akken i t-ixleq di le début, hein, la création, uqbel ma yella ad yeɣli, leɣli deg ddnub, uqbel ma yella lɛebd ad yeɣli deg ddnub. Donc, deg la vision n Ṛebbi, ila amkan i urgaz, amkan i tmeṭṭut, mais argaz ur yelli ara akter n tmeṭṭut, tameṭṭut ur yelli ara seddaw n urgaz. Au contraire, Ṛebbi ixleq-d, mi d-ixleq Ṛebbi tameṭṭut deg la côte n urgaz, d yidis-is. D yidis-is. C'est une manière, le fait que belli Ṛebbi ur d-ixliq ara tameṭṭut deg uqerruy, i wakken tameṭṭut ur tḥekkem ara ɣef urgaz-is, ur tt-id-ixliq ara daɣen deg uḍar n urgaz, i wakken argaz ur iḍellem ara tameṭṭut-is, neɣ ur iḥekkem ara tameṭṭut-is. Ur tt-iɛeffes ara. Ur tt-iɛeffes ara, voilà. Voilà. Mais ixleq-itt-id ɣer yidis-is, deg uberdi-ines. Voilà, i wakken ad teddukel akk yid-s, i wakken, voilà, ad teddukel yid-s, i wakken daɣen argaz-is ad tt-iḥemmel, i wakken argaz-is daɣen ad tt-iḥader, i wakken argaz-is ad yili yid-s, u ad s-d-yawi akk ayen i tuḥwaǧ. Voilà un petit peu amek Ṛebbi i yettwali. Tagi, lḥaǧa tis tlata i d-hedreɣ tout à l'heure, argaz am tmeṭṭut, lɛebd, donc Ṛebbi yenna-yas tura, voilà, xalqeɣ-ken daxel-iken deg lqaɛa, tura kunwi ad tawim lbaraka-inu. Et annect-agi, donc, di taseddart 28, yenna-ak Ṛebbi iburek-iten, Ṛebbi yenna-yasen, soyez féconds, ili-ken donc, seftit, sɛut dderya s waṭas. Voilà, s waṭas. Et ččaret lqaɛa, et gérit lqaɛa, c'est-à-dire soumettez-la. Donc, ad nwali dagi amek Ṛebbi yeṭṭef argaz akked tmeṭṭut, yenna-yasen, voilà, tura d kunwi deg lqaɛa ara d-ibeggnen, serseɣ-d fell-awen lbaraka-inu, serseɣ-d fell-awen lmaḥibba-inu, serseɣ-d fell-awen ṛṛeḥma-inu. Maintenant, d kunwi i ilaq ad tt-id-tbeggnemt. Mi ara tettɛicem, mi ara tt-id-tbeggnemt s le comportement-nwen, deg wayen i txeddmem merra, que ce soit zdaxel le couple, neɣ akkit daɣen, par rapport daɣen lḥayawanat, neɣ lmal-nni akk i yettilin, akk daɣen d la nature, la gestion de la nature. Lḥaǧa tis rebɛa i d-hedreɣ tout à l'heure, d acu i nezmer, lḥaǧa tis rebɛa i nezmer ad d-nejbed deg wayen i neɣra, Genèse, le texte i neɣra di tazwara, c'est que Ṛebbi yenna-yas-d i lɛebd, voilà, tura am ticki akken, voilà, xelqeɣ-d akkit ddunit-agi, tura ad k-serseɣ i wakken ad tiliḍ d le gestionnaire. Je te fais confiance. D amḍebber. Voilà, ḍebber, mais ḥader. Ad yi-tefkeḍ lexlaṣ après. Meɛna, ḍebber. Teẓriḍ, lmeḥibba tameqqrant, que, par exemple, kečč tura, mi ara tesɛuḍ akka mmi-k neɣ yelli-k, ad s-tiniḍ, voilà, xedmeɣ aṭas di ddunit-iw, i wakken ad créer l'entreprise-agi, par exemple. Tura, voilà, je te fais confiance, gère-itt. I Ṛebbi, mačči d aya i yexdem yid-neɣ. Yesɛedda 6 iyam, u 5 iyam, si vous voulez, mais même s wis setta, 6 iyam, ixleq-d merra igenni, lqaɛa, ayen akk nettwali. Et après, yenna-yas i lɛebd, voilà. Ixleq-d lɛebd, yenna-yas tura, d kečči ara yi-représenter deg lqaɛa. Hax, donc, gérer, ḍebber tura ɣef la création-agi, ɣef txelqit-agi i d-xedmeɣ akka. D lemḥibba tameqqrant. Tameqqrant. D lemḥibba tameqqrant i d-isbeggen Ṛebbi, ami i s-d-ifka i lɛebd la responsabilité-agi. Après, bien sûr, Ṛebbi ur s-d-ifki ara kan i lɛebd la responsabilité-agi, yeǧǧa-t weḥd-s. Mais yefka-yas daɣen, yenna-yas ur ttaggad ara, yenna-yas lmakla-inek. Yenna-yas merra lmakla-inek, ayen i tuḥwaǧeḍ, yenna-yas nekk ara k-id-ifken. Et la preuve, isers-it deg le jardin d'Éden, enfin, un jardin anda i neqqar, anda i llant akk ttjur n lmakla. Yezmer ad yečč akk deg ttjur i yellan. Yenna-yas ečč deg ttjur akk i yellan. Yenna-yas ferḥ. Yenna-yas ferḥet lwaḥi, ferḥet. Ččet, ferḥet, yenna-yas zhut, ḥadret. Ḥader kan, meɛna ur tett ara deg yiwet n ttejra. Ttejra tmussni n wayen lɛali d wayen n diri. Yenna-yas ttejra, yenna-yas ur tett ara. Xaṭer asmi ara teččemt, yenna-yas ad teɣlimt di ddnub. Yenna-yas ma ayen nniḍen akk i tzemrem ad teččemt. Donc Ṛebbi yenna-yas, voilà, non seulement, belli ad nkemmel am ayen i d-qqareɣ ɣef l'entreprise, donc non seulement ad wen-d-confier akk taxelqit-agi, meɛna daɣen ad ken-assurer belli ad tréussir. C'est quand même, par exemple, i mmi-k neɣ i yelli-k, voilà, ad k-d-fkeɣ akk l'entreprise-agi, mais mačči ad k-d-fkeɣ kan l'entreprise, mais ad k-assurer belli ad txedmeḍ du bénéfice, belli ad tréussir, et cetera. Annect-agi d leḥmala tameqqrant, ula ḥedd, enfin, même ma la nebɣa, en tant que parent, ad nexdem annect-agi i warraw-nneɣ, ur nezmir ara, ur nezmir ara ad t-nexdem. Et dagi, Ṛebbi, parce que d Ṛebbi yezmer ad t-yexdem, et d annect-agi i s-d-ifka la responsabilité i lɛebd. Donc, tagi, vraiment, d lemḥibba tameqqrant, tameqqrant i d-yefka Sidi Ṛebbi i wemdan. Karim Arezqi, teẓriḍ d akken lweqt, yeɛni, iḥerṣ-aɣ-d akka, idhem-aɣ-d. Ɣas ur nekfi ara akka awal, nezmer ad t-nkemmel di tedwilt i d-iteddun. Ad d-iniɣ kan i wid d-iqqimen yid-neɣ, tzemrem ad tebɛem akkagi daɣenni di tedwilt i d-iteddun, i wakken ad nkemmel ameslay ɣef wannect-agi. Imi gma-tneɣ Karim atan yid-neɣ, ad d-yuɣal ɣer ɣur-neɣ s lferḥ. Kunwi daɣenni i d-iqqimen akka yid-neɣ, tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tessiwlem, i wakken ad wen-d-nceggeɛ Linǧil s lluɣa i wen-yehwan. Nezmer daɣenni ad wen-d-nceggeɛ DVD i d-iḥekkun akka ɣef umezruy n Sidna Ɛisa s 16 n lluɣat, neɣ win am akken i t-id-teḥka Meryem Tamagdalit. Ihi, ur aɣ-bexlet ara kan s tira-nwen, steqsit-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen, neɣ fket-aɣ-d akka tiktiwin, nekkni newjed i wakken ad ken-id-nǧaweb. Ihi, ad awen-d-nini kan, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad nemlil i tikkelt nniḍen. Ihi, qqimet-d akka yid-neɣ, ad nsel i ccna-agi, ad nuɣal ɣer ɣur-wen tikkelt nniḍen. Bqaw ɛla xir. Atan weḥd-s di berra, d aderɣal mebla lwali. Ɣur-s tezzi-d lmeḥna, imi ur yessin tikli. Yeqqim ileḥfa ɛeryan, asemmiḍ yezga ɣur-s. Anwa ara inadin fell-as? Ul-is yejreḥ d idammen. Yettwazzem s lmizirya, ɣur-s iḍ am zal kifkif. Imawlan am akken ulac, anwa ara iḥunen fell-as? Amzun yezdeɣ aẓekka, d lmeytin i d arfiqen-is. Ur yerǧi tafat ad d-tas, lakin lmut ad t-tawi. Ay lferḥ-is mi iwala ddunit-is tettwabeddel, lsas-is tura yebna, d Lmasiḥ i s-t-isbedden. Isfeḍ-as imeṭṭawen, iɛemmer-it s lbaraka. Lmasiḥ mazal yella, yettnadi wat iḍaɛen. Yusa-d ɣur-s ur t-irǧi, d Lmasiḥ i t-iceyyɛen. D Ṛebbi i d as-yennan, nadi widak iḍaɛen. Si lqebr-is yessufeɣ awal, llint wallen-is i laman. Si lqebr-is yessufeɣ awal, llint wallen-is i laman.